Awle, a masan, tuni hi ti gual hun pha, phat pha ei pitu Pa Pathian kiang in kipâk thu um hen la. Tuni hi i het tâksa gual in, i khawvel chênna ah natna hi lau um tak mai i nei zen tâk ziakin, doi gual ah kochuam mite haw biakin le zuan thei talo ah, nidang ah i kikhop pa ngai gual a kikhawm thei talo a i umna hi kâl bangzat hem a hung hita, a thalam sim ding le a hung hita. Zia chu hi zing lai in tuni Palm Sunday ni, ei Khristiante â ding ah chun ni bik poimaw ma ma khat ahi. Biakin ah eima pulpit chiat ah pat ah sermon gen theilo ding dinmun ah, India sorkar pa thupiak dungzui ah chun a masa in April tarik 14 chan lockdown ding a la kiti. Zani leh tuni a thuthang het thakte a hung dik ding ahileh mi thalam chan a hun tiu le a umsak ua, a bang chu hile le, i het masak dungzui in tuni sorkar pa thupiak le zui kawm in kochuam kivaipuakna ah biakin kailo ding dinmun ah i um ziak ah, kochuam lawipate'n i umna mun chiat ah biakin kailo le hen le i in mun chiat ah Pathian thu ngai theina ding a la guanggal uh ahina tawh kiton in, ken le tu dakkal hin Palm Sunday chanchin gen dingin, a lo leh Palm Sunday sermon pe dingin ka hung kisingsa. Ngaithutute haw zosia, Lalpa Jesu Khrista thilhitheina i chung ah kilang a, Thagau Thiangtho pawlna i chan chiat theina dingin Lalpa'n i leng ah ei umpi dingin Lalpa doisakna i kilan ahi. Awle, Palm Sunday sermon masa i hotupa'n ei la genpiak ta. Zia ban zom ah chun tu'hin Palm Sunday tawh kisai ah sermon a nina hi dingin ken ka hun dinpi ding ah hin Bible châng mun ni sim nop ka nei a, zia chu vak sim masa leu hen ka nuam a. A masa in Luka bung 19-na châng 28 apat 40 chan hi sau thim ziang maleh le vak sim le hen ka nuam a. Luka bung 19, châng 28 apat in 40 chan hung sim masa'ng ka. Jesu'n zia thute chu a gen zaw phatin, ama chu a masa'n a hung pang a, Jerusalem lam zuan in a chia to tau a. Bethphage leh Bethani khua kiang ah Olive tâng kiti mun chu a hung tun un, zia kipat chun a nungzuite pani a sawl a, La mazawn u khua neu sawn va chiau inla, zia khua chu la lût phat ua leh, sabiltung no kihen va mu'n la tiu in, zia chu kuama chuan khâk nailona hi'ntin, zia chu hun tham unla, hun kai ziang un. Mi kua a hem khat in, Bang a ti la thap uh a hem? ti a hun dot ua leh, Lalpa'n a doina um ahi, ti leu chun, a ti. Tichun, a mi sawlte chule a chiau a, a ti gual gual chun a va mu ua. Zia sabiltung no chu a va thap ua leh, a neite chun a kiang un, Bang a ti zia sabiltung no chu tham la hiu em? a la tiu a. Amau chun, Lalpa'n a doina a um ahi, a tiu a. Tichun, Jesu kiang in a hun kai ua, a chung ah chun a puanteu a dap un, Jesu a chuansak tau a. A chia phat un lampi dung ah chun a puanteu a pha pek un, tichun Jerusalem khua a hun nai tau a. Olive tâng pang ah chun a hung suk un, a nungzui mipi zosiate chun a thil lopi tak tak bawlte ziak ah chun Pathian chawihoi in aw ngai tak in a kiko tau a, Lalpa min a lal hung chu a hampha na e. Van ah chamna thu leng hen la, van sâng pen ah hin lopina um ta hen, a tiu a. A lak ua Pharisai khenkhatte chun a kiang in, Hotupa, la nungzuite he vau ta'n la, a hun tiu a. Ama chun a kiang un, Ka hil la hiu, Zia mipite hi a thip ua leh le suangchang bêk kikodok ding ahi, a tiu a. Chun a nina dingin, Sam number 118na hi châng 22, 25, 26 vak sim hitiu. Sam number 118, 118, châng 22na. In sa mite suang doilo kha, zia ngei chu a kil ah suang poimaw pen a hung hi tai. 25na in, Aw Lalpa, lungsiat ah ei hukdok dingin ka hun don la hi. Aw Lalpa, lungsiat in ei lawtinsak in aw. Lalpa min a hung chu mi hampha ahi. Lalpa in ah kipat ka hun maljawl ui. Pathian in a thu thiangtho i sim i chan chiat in ei malsawm piak hen la. Tunin Palm Sunday ah i vak ngaitua khawm ding uh doi um ka sak chu, kum bangzat a hem ma-âng ah khan khawmpi'n le kum thupi'n le i la mang kha ta, Lalpa'n matna nuam a nei hi ti hi tunin vak ngaitua khawm le hen doi um ka sa ahi. Zia ma-âng ah chun Palm Sunday hi kum cheng in i hun mang ua, dan a hotupau in ei genpiak gual ah khan, Hosana, Hosana ti in zingkâl khawvak ma pat in i la kiko sek u. Tu chung chu zia chu um theilo ding dinmun ah um i hi. Ahinla tuni ah ka vak gen nuam zawk chu ahileh, Palm Sunday, Jesu Khrista hun lai ah original Palm Sunday kha ti ti. A lo vei leh tuni i matna san a la kimat masat pen pen ni ah thil umdan neukhat i vak het dingin doi um ka sa. Palm Sunday kipat hi Holy Week kipat ni le ahi a kiti. Passion Week dan a khan i pastor pa'n le ei gen piak ta. I ti ta gual in Passion Week a lo leh Holy Week kipat ni Palm Sunday hi ahi. Bible thiamte le khang thusut historiante'n a gen dan uh chun, Jerusalem, Jesu Khrista hun lai ah Jerusalem khawpi kha mi 50,000 vêl chêng sek ahi a ti. A Jerusalem a citizenship nei lo leh a Jerusalem khawmi chu mi 50,000 vêl ahi sek hi a ti ua. Ahinla, kût jat chuam chuam kût lak ah le chiakân kût hi Israelte'n a ngai thupi pen u. Zia kût mang ding ah mi a hung khawm tak uh leh, mi 50,000 lai kha zia Palm Sunday hun lai tak ah, chiakân kût mang ding ah Good Friday a kit ah, hapta kit ah Good Friday hung tung ding mang ding ah khawvel kil tin a pat ah Judate hung khawmte kha, a vak hisap uh leh, nidang ah 50,000 la hi sek kha, nuai nga, 5 lakhs vêl mi kisikhawm sek ahi ti in, historian khat chun a gen a. Zia chu ahi ziakin, Judate â ding vang vang ah chu, zia kût hun sung ah chu political agenda neite, a lo vai le, politics tawh kisai ah instigation a lo vai le, bawlnop jat chuam chuam neite â ding ah chu, zia hun hi hun lemchâng ah mat ding ah a la koi khat uh chu hi ding dan ahi. Tulai hileh chu live telecast a lo vai le internet jat chuam chuam ah khoi tak mun in thil bawl hen le, a kil kawm pen in bawl le hen le a pet pet a min a he thei a. Hile zia hun lai ah kha tu gual ah communication a lo vai le media system hi a la um lo hi ziakin zia hun kha hun lemchâng tak ding ah a la ngai uh khat ahi. Zia chu tawh, zia hina chu tawh kiton in, Jesu Khrista Jerusalem ah lopi tak ah chawhei ah ni khat a um sun sun i ti, Bible in i mu sun sun le hi chu Khristiante'n i gen sek uh hi. Zia kha Judate ngaitua dan ah chu ahi ngut ngei hila, Messiah ding ah i la ngâk la uh, i la ngâk zing zing pau khan tu chung hi chu chu Messiah ahina maw, tandoktu ahina, hung puangdok ding ah a hung kisakna hi'n e ti kinepna nasa tak mai a nei kawm ah, zia ni a Jerusalem a hung kalto a, Jerusalem a hung lût ah kha, Hosana, Hosana ti ah, a la sak uh ahi ti in, Bible thiamte suina ah chun mu thei ahi. A ziak chu Hosana kiti hi chawihoina lam sâng in, i het taksa gual in chawihoina lam sâng in, Pauchapna aw, panpina, zalenna ei pia'n ti aw ahi. Tak chuleh, Hosanna a tiu bep hilo a, Hosanna ti a sap lai uh a thilbawl uh khat chu bang hem ti leh, tumbâkte chawi in, nasawlte lampi a pha in, a lo leh a puan man tamtakteu le lampi a pha in a tiu a. Zia chun bang etsak em i ti leh, Jesu Khrista kha lal ding ah accept, pomna a etsakna ahi. Lalte panina, bung 9 châng 13na khu i sim ahileh, Jehu, leng Jehu leng ding ah tundaw a hung um phat ah khan, mipite kha a hung khawm u. Jehu in lam a zawtna ding mun ah khan a puan hoite, a puan sil, a puan phau a hoi tak takte, man tam takte kha a la phau a, Jehu leng ahi ti in a la puangdok uhi. Lal a la lop tak ua leh ti gual ah chun a chiana ding uh, tulai standard hileh chu chu celebrities te'n a chiana ding uh red carpet kipha gual chu hi ding dan ahi. Tichun, Jerusalem ah Lalpa Jesu Khrista Palm Sunday chu hi a lût ni khan, zia gual tak ah leng a la chawihoi sek gual u, leng a la lop sek gual u kha Judate'n le a la lop uh ahi. Zia chun bang etsak em i ti ahileh, Judate khan thagau lam ah zalenna Jesu Khrista'n a piak ding kha hepha kikei lo ah, taksa lam ah zalenna a piak ding kha kinêm ma ma ziang uh. Earthly king, earthly empire, khawvel ah lal hi ding ah, khawvel ah Israelte lenggam tungdok kit ding ah a kinepnau a etsak ahi. Chun het ding poimaw ka sak kit khat chu, Bible thiamte'n a gennau ah chun hiti'n a gen u: Zia ti gual ah lal ding ah accept a la bawl, a la pom u, nasawlte la phau a, a puanteu a la phau, leng ding ah accept a bawlna ziak uh chu bang hem i ti kit ahileh, a nina ding ah chun, Jerusalem ah hung lût ah khan, zia ni khan nasa deu in a chawihoi u. Jerusalem khawpi a hung lût tak ahileh, Rom sorkar vaihawmte tawh Jesu Khrista kha va kiho intin, Jesu Khrista'n thilmak zat chuam chuam a bawl ah, popularity maw, minthanna zat chuam chuam leh a la nei ta, mite'n le thilmak bawlte kha et u leh Messiah ding le ginchat ziak uh kha ti kha a la lop uhi. Judate'n le het uh hi ta ziakin, Juda lalte tawh le va kiho intin, negotiation va bawl intin, ahi puai, ka mite hi ei zalensak ta, ti a political talk nei ding ah kineppi ma ma hiu a tiu ahi. A thumna ding ah i het ding ah doi um ka sak kit khat chu ahileh, Palm Sunday tawh kituak ah, Judate lungthim ah um, Hosanna ti ah leng ding tuk ah ei a la lop u, a lop bep ui lo ah, Hosanna ei tandok in, Sam number 118na kisim gual kha, ei tandok in maw, ka suakchannau, ka saltannau, ka awknau pat in ei puidok in ti a kiko kha, a lungthim ngaituanau ah Mosi in Israel chate Aigupta suakchanna a pat a, Pharaoh khut a pat ah a va tatdaw, Pharaoh tawh a va kiho u, ka mite zalensak ta'n ti political negotiation maw, taksa ah Israelte a chuam bek ah zalen ta ding ah, freedom mu ding ah a va kihopina kha, Israelte'n a lungthim u koi ah, zia ni kha Jesu Khrista'n le Judate, Romte a va kihopi a, pawtdawna ah Israelte a saltannau pat ah a tatdaw a pawtdawna Exodus, zia experience kha neipi kit ding ah kinepna a nei ui a tiu ahi. Hi chu Palm Sunday tawh kisai ah neukhat a background ti hi ti, ka vak gen nop ahi. Ahinla, i het tâksa gual in, Jesu Khrista'n Palm Sunday ah Jerusalem a hung lût ah khan, ama'n chu a bawl ding kha a he kir kir a, a hechian vik vet ziang ah, a ziak chu bang hem ti leh, Israelte hi taksa a zalenna pe gua ka hi pua'n, khawvel sual a pûkte hi thagau zalenna pe ding ah hung ka hi, ti kha a kihetchian ahi. A Pathianna khan a thuk ding, tha a um ding leh kaithaw a um ding kha a hechian ma ma ziang a, a mihingna ah khan a la mu lawk lo leh a Pathianna khan a mu lawk a. Ziakchun zalenna chu a piak ding leh thagau zalenna a piak ding kha Jesu'n a hechian ma ma ziang ahi. Awle, zia Judate'n dan ka ti gual in, Judate'n a kinep chu taksa zalenna, political freedom a dot zing lai un, a kineppi ua zia ding ah chu a la chawheu a la lamtua zing lai un, Jesu Khrista'n ahileh vang chu spiritual freedom, thagau zalenna a piak ding kha a hechian ma ma ziang ah, zia ding ah chu Jerusalem a hung ahi. Zia thagau zalenna piak ding, a lo leh thagau zalenna, mihingte Eden sualna pat ah zalenna i chan theina ding uh practical tak ah thil a hung bawl kipatna ding hapta Palm Sunday kha ahi. Zia thagau lam zalenna a piakna ding ah Jerusalem a hung lut ding kuan ah a van matchâk sabiltung no ah pat hin zillai neukhat vak la leu hen ka nuam ahi, tuni Palm Sunday hin. I ti tak gual in, khatvei sun sun chawhei a umna ahi. Ama lungthim in chu sual gâl sât zo ta ding ah a kisakna ahi. Taksa hilo thagau zalenna, sual gâl sâtna ding ah Lalpa'n nang leh kei le ei mangcha nuam ahi maw, tuni hin ti het ding tawh in ka sa. Palm Sunday hi Lalpa i chawihoina ni bep hilo ah, Lalpa, khawvel sual a pûk ta hi tandok dingin kei le pan la dingin ei mangchan aw ti ah i Hosana sak hi Lalpa kei le sual gâl zo ding ah, sual gâl do ding ah matchâk khat in ei mang in aw ti ka aw hi dingin tunin kochuam mipite i kidoisak ahi. Zia sual gâl zawna ding ah a thil, a sâtna ding ah Jerusalem a lut ding kuan a van matchâk sabiltung no kha vak en di hita leu hen, Lalpa in lengte chu, Bible hun lai et ahileh, a tângpi ah lengte hi sakol chung a hem, a lo vai leh sangawngsâng chung a hem, a lo vai leh saipi chung hem in a chuang u, lopi tak ah, a lo leh, upate thugen leh mai nei tak ah lampi zawt sek u leh kitawl sek ahi a. Sakol chung hem, sangawngsâng chung hem, a lo vai leh, sai chung hem ah ti gual ah chu lopi tak ah mai nei tak ah lam zawt in kitawl sek ahi a. Inla, zia chung ah hin ahileh chu Lalpa Jesu Khrista'n sabiltung no a man ahi. Tunin Palm Sunday ni hin Lalpa'n nang leh kei le ama matchâk poimaw, sual gâl zawna ding ah a matchâk hoi pen pen dingin ei mangcha nuam a. I dinmun i ti gual ah chu matchâk thei ding i hi em ti vak en le hen doi um ka sa. Sabiltung no, Lalpa'n a matchâk nop zing lai in, ama leh ama a hung kipedok thei pua. A ziak chu bang hem ti leh Bible châng kha et ahileh, gâl ah pat in, zia Bethphage khua chun va chia leu chun sabiltung no a kihen va mun lau a ti ahi chu. Sabiltung no a matchâk ding kha a kihen ahi kha, ama'n a mit in va mu thei kile le, a Pathian a, a divine power ah khan, a Pathian a khan a kihen ahi ti a mu thei ahi. Tunin unaute haw, nang leh kei le a piangthak tate le hi mai thei, a piangthak lo le i um dingin ka ngaitua a. Hilele Lalpa in i hina chu, ama Pathian hina chun ei hechian kir ker hi ti tunin he le hen doi um ka sa. Ama in a chuanna ding ah salvation, thagau zalenna, gâlsatna ah a matchâk ding ah ei doi ahi zing lai in, i kihenna kha le Lalpa'n ei hetpi hi ti tunin he le hen doi um ka sa hi. Sabiltung no kihen kha va mun lau a ti, a kihen ahi. Tunin nang Hosana sam ding ah, sual gâl dona ah pang ding ah Lalpa'n ei ko zing lai ah bangin a hun hen em, va kingaitua le chun doi um ka sa hi. Sabiltung no chu Lalpa in a chuanna ding a mat guat vang in a kihen ahi kha, khau a kihen ahi. Nang bangin a hun hen? Kei le Lalpa in ei matchâk nop ahi ti ka he ma ma a, hile ei matchâk ding gual tak ah ei matchâk theilona bangzat hem um ngei inle, kei inle ngaituana ka nei, ka kihenna bangzat hem um hi tina ahi maw. Tunin Palm Sunday ni in zia kihenna i neite chu hedok dingin Pathian min in i kichial nuam ahi. A nina dingin, sabiltung no kha a kihen ahi, a kihenna mun ah kha a pu in, tichun khuam khat in, thingbul khat in a hen a, a kihenna kha a puan tham lo in a um a. Zia kihenna mun kha sabiltung no kha a um sawt pua ahileh, a kihenna mun kha aman le chimchâk intin, a chimchâk lo tawp inle, a kihenna mun kha nen deu deu, nen deu deu intin, a zun leh a êk le tha intin, a hing, hung hing deu deu, hung hing deu deu intin, hi tak chule a umna mun kha a kichawl lo a, a kihenna kha a kithak lo ngei ngei le, a zun leh êkte kha thosi thovai in hung bawk intin, thosi thovai in a hung bawk tak ahileh ama chung le hung chun tin, hung pet intin, aman le nuamsa diak lo ding ahi. Tuni Palm Sunday Lalpa in sual zalenna gâlsat ding ah ei ko zing lai, kihenna i nei hi chun i kihenna hedok hitin, i kihenna kha i hetdaw zaw lo ahileh kihen sawt deu deu hitin, i kihenna a sawt deu deu ahileh ei chung ah bek ding gitlona le tam deu deu ding. Lalpa'n ei matchâk theilona kha le kibe deu deu, kibe deu deu ding ahi. Apostle Paul in a lekhathotna chun, gingtute hi Lalpa'n thagau thilpiak ei pe chiat hi a ti. Spiritual gift, thagau thilpiak ei pia. Zia thagau thilpiakte kha tuni hin i hetdaw a, Lalpa lopi ding ah matchâk i guat lo a, i thagau thilpiak Lalpa'n ei piak kha en discover, i hawldaw ngai hi. Zia kha i hawldaw ah, sual gâl sâtna i matchâk lo ahileh um den intin, a um den tak ahileh matchâk theilo hung hintin, midang chang ziang ding. Matchâk theilo hintin, nang le ti chu baibawi ziang thei ding ahi. Tichun tuni hin i sabiltung no, keima vak ngaituana, suangtuana'n ka vak suangtua ahileh, a kihenna mun kha puan hen chak ahi ziakin sabiltung no a chang ah la a ut ut a vâkdok thei nailo ding ah a ngaitua a kihen ahi ziak a khan, a pu khan lah va hen, a kihenna kha va tham in mun chuam a ti va koi vel vel lo mai thei hi. A kihenna mun ah chun ti hin a kihen sawt pua le zun leh êk tam intin, ama le kiningtel intin, a mei a le a vak pêk phâk lona, thosi thovai haw a vak pêk, a vak del mang theilona hun um ding hi, kiningtel hi. Tunin Lalpa in a matchâk ding ah a ko kochuamte kihi ngal ah, Lalpa matchâk thei ding ah i um lo ah, Lalpa'n ei matchâkna ding Satan in ei hen nâk lai hileh, i chu geldok ah Lalpa i thakdawsak lo ahileh, ei le kiui deu deu, kiui deu deu intin, ei le kiningtel deu deu, kiningtel deu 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 ti tunin he le hen deu um ka sa ai. Tichun tuni Palm Sunday hi nidang ah biakin ah Hallelujah, Amen, a Hosanna ti ah i sap ah i kiko dup dup lai kha, a ngai pawl le tampi ki um mai thei, a tha ngai pawl le tampi ki um mai thei. Hilele tuni ah ngaithatute ka hun chial nopna chu, biakin ah i kiko dup dup ah Lalpa'n ei matchâkna ding khau kihenna lai kithamlo ah um i hi sâng ah tuni in ah thip bek cha i um ah, insung mite tawh hem, eima mimal ah tuni thugen i ngai a, zia pat ah Lalpa in ei matchâk theina ding ah ka umlona ei kihen zia hi ti geldawna i mat a, zia chu Lalpa i thapsak thei leh, zia khêl ah Hosanna thupi zaw, zia khêl ah Palm Sunday thupi zaw chu umlo ding ahi ti kochuam mipite leh tawh, ngaithatute ka hun chial nopna le ka hun hetsak nop, ka doisakna ka hun lat ahi. Zia chun sabiltung no a kihenna a sawt pua leh ama leh um thim theilo, kidap um, haksa sa. Nang leh kei le Lalpa'n ei matchâk nop hi zing lai ah Lalpa mat thei ding ah i um lo ahileh, ei le ni khat leh kiningtel thei hi ti hi he le hen deu um ka sa hi. A ban ah ka vak gen nop chu hile, sabiltung no kha ama leh ama kitham theilo ahi ziakin, Jesu Khrista'n thu pia inla hung kitham in ti le chu thil hi thei hi, hilele physical tak ah a khawvel mitmu ah vak het thei ding ah chun ama leh ama kitham theilo ahi ziakin a tham ding mi a sawl ahi. Nungzui pani a va sawl a, ziate chun a va tham ua a hun kai uhi. Tunin nang leh nang la kitham theilo le ahi mai thei. Khenkhat chu i kihenna Lalpa kiang ah ngaidam don ah, Lalpa kiang ah ei thap piak ding ah, Lalpa kiang ah va chia ah i va pauchap ahileh, i kihetdaw ahileh Lalpa'n ei thap piak thei. Tuni a la kithap, la kihenna kihetdaw lo la hi ahileh, la kihenna kihetdawna dingin pastorte hem, kuate hem ko inlang kihoulimpi in. Ahiloleh tuni a thu i gen zing lai leh, ahi ngut ngei e, kei le zia hi ka kihenna la hi ei ve, Lalpa in ei matchâk theilo nai ti i kihet ahileh, Lalpa âng in tu ma ma hin le kun hitin, pauchap hitin, Lalpa ei tham in ti le hen, Lalpa'n ei thap piak ding ahi. Tichun Lalpa matchâk thei ding ah kitham dingin sabiltung no kha le Lalpa chuang nuam tinten le le a kithap lo ahileh chuang theilo hi ziakin a thamtu ding mi a sawl ahi. Nang le Lalpa'n a hun matchâk nop tinten ahi zing lai ah la kihenna la kithap poimaw ahi ti hi i vak gen nuam ahi. Sabiltung no chungchâng ah Ka vak gen nuam kit khat chu bang hem ti leh, a hung kithak phat ah chun Lalpa a chung in a chuang ahi. Lalpa matchâk thei ding ah i kithak thâk tak ahileh, gitlona pat ah i kithak thâk tak ahileh, Lalpa ei kithak thâk zaw lona mun tampi ah Lalpa'n ei, i kithak thâk sek ah Lalpa'n ei thak thâk tak ahileh, i chung ah Lalpa chuang intin, Lalpa'n a lopina ei hin sulang ding ahi. Chun sabiltung no chung ah pat ah a tawpna ka vak gen nop chu, Lalpa sabiltung no chung ah a chuan phat ah chun, sabiltung no lam zawtna ding min a la sungil u, lopi tak in a la chei mawi ui. Nang leh kei le Lalpa matchâk thei ding ah sabiltung no gual ah thak thâk a um ah i kisiam ahileh, Lalpa i chung ah chuang intin, Lalpa i chung ah chuan tak ahileh, nang leh kei le Lalpa'n ei chawimawi ding ahi ti i het ding doi in ka sa. Zia chu Lalpa in tuni a ei holimpina hi dingin ka doi ma ma ding a, zia Palm Sunday ni sabiltung no Lalpa'n a matchâk ua leh nang leh kei le ei mangcha a, Lalpa â ding ah zalenna thu tângkopi ding ah ei doite i hina kihetchianna'n Lalpa'n ei mat piak leh ka nuam ahi. Chun a tawpna ding ah point, tuni Palm Sunday sermon a point thawm ding ka gen nop chu bang hem i ti leh, Luka bung 19-na i simna châng 39 leh 40-na chun, a lak ua Pharisai khenkhatte chun a kiang in, Hotupa, la nungzuite hi vau ta'n la, a hun tiu a. Ama chun a kiang in, Ka hil la hiu, zia mite hi a thip ua leh le suangchang bêk kikodok ding ahi, a ti. Tunin i Lalpa Jesu Khrista'n lopi tak ah Jerusalem a lût lai ah a thilbawl ding kha ama'n a he tinten a, a thilbawl ding he tinten pum a chia ahi. Mite'n a vak chawihoi kha le ama khan le khawk a sa pua, a phal a maw. Mite'n a vak chawihoi kha le khawk a sa pua, a phal a. Hilele zia lak ah chu a la gense pawl Pharisaite chun bang gen em ti leh, Lalpa lam en zaw lo a, Jesu Khrista Messiah hi tak tak ding leh a doisak lo uh, tak chuleh gin le a ginchat lo ahi ziak ua khan, Jesu Khrista kiang khan a taksangte kha vau thep in a ti chu maw. A taksangte kha vau thep in a ti ahi. Lalpa matchâk ding Lalpa'n ei tundaw zing lai a le, tuni Lalpa matchâk ding ka ti tak ahileh pastorte haw, evangelistte haw, missionaryte haw, sêmtute haw bep ka ti nai pua. Mi zosia, gingtu zosia Lalpa'n ei mangcha nuam ahi ti kha i gen gen tâksa hi. Lalpa'n i umna chiat ah i insung ah missionary in ei mang nuam a, a lo vai leh i veng sung ah, i kochuam sung ah pastor upa dingin ei mang nuam a, Lalpa matchâk nuam vek i hi ahi. Hi chu i vek ah Lalpa'n ei mangcha nuam ahi ziakin, Lalpa matchâk thei ding ah i kisiam tak ahile, Lalpa'n ei mangcha pan intin, Lalpa'n ei matchâk pan tak ahile, ei la gense ding le me um ven ti. Hilele zia lai tak ah i doi, i het ding ah doi um ka sak chu, English pau ah chun, Let God be your audience. Maw, let God be your audience. Ei gense a lo vai le, Lalpa matchâk ding ah i hung kisiam a, Lalpa'n ei mangcha pan ta i ti a, ei le i khamkham ah kal i suan tak ahileh, ei la dang mi um leh le, a mi lam kha i audience in mang puai tin, Pathian i ma-âng ah um in ngaitua le hen. Maw, Pathian i ma-âng in um in ngaitua le hen. Zia ni a khan le Jesu Khrista lopina a piak lai u Pharisaite'n a vak gen uh kha Jesu Khrista'n lungkikpi hen lang, Pathian in a bigger picture a lo vai leh Pathian in a hun sawlna ziak pen tak kha ngaitua lo in, a Pa Pathian lungkhaw lo in, a Pa Pathian kha a audience in ngaitua lo leh a lungkikna ding le um ding ahi. Hilele mi tampi um leh le ama'n a mu kha Lalpa a Pathian kha ahi. Maw, tunin ei le Palm Sunday ni a hin Pathian in ei matchâk nopna ah i khamkham ah i kimatna in, i khamkham ah Bible la sim leh le Pathian in Bible simna pat hung mangcha nuam, chawihoina la la sakna hem, kochuam ah khanglai lawipa la hina hem, WCO a lo vai leh, missionary local ka he puai lo leh, a member hilo leh chun le la khamkham ah Lalpa ding la kimatchâkna kha mi hung soisel um leh le, amau â ding ah bawl ka hi pua hen, ka bawlna san le ka bawl piakpa hi Pathian ahi tin Pathian lam kha kat zing in, Pathian kha audience in nei leu hen Lalpa'n sual do gâl do ding ah ei mangcha ding ahi ti tunin Pathian min in i kihetsak nuam ahi. Hi chun tuni hin Hosanna tandok ding ah Taksa zalenna chang ding ah Israelte a kinep zing lai u, thagau zalenna channa ni ding ah Pathian in a la guat ahi gual in, nang leh kei le zia thagau zalenna puangdok ding ah ei kote ahi ziakin, pang tun tun hitin, i kihennate geldok in Lalpa kithapsak hitin, Lalpa'n ei thap a, ama'n ei matchâk pat tak ahile, lamkâl ah i kipalna ding um leh le, mihingte en zaw lo in Pathian audience in nei hitin, Pathian zaw kha i etpi pen in koi le hen Lalpa'n ei mangchan tin, a lopina ding ah a hung nasan, ama in a la zaw tak gual leh nang le a hun ngansia nasan zo thei ding ah Lalpa'n tunin hung mangcha thei ei ti hi ngaithatute zosia Pathian doisakna le hi dingin, zia doisakna hi la leng u chungin Pathian min in ka hun la le. Lalpa'n a thu thiangtho i sim le i gente haw zosia i chan chiat in ei malsawm piak ta hen la.